na Saint-Brice Val Bazou. Monsieur le ministre et cher ami Fidèle Gouandjika, quand vous affirmez qu'étant au gouvernement, vos motivations pour l'orientation des recettes de l'État dans une banque de la place étaient intéressées et qu'en contrepartie, on vous versait des rétrocommissions, pots-de-vin, que vous ne reversez pas au trésor public centrafricain, savez-vous que c'est un bénéfice ou une rémunération indue et que c'est condamnable selon les dispositions financières et conventions internationales ? Vous perceviez ces rétrocommissions pots-de-vin pour mitiger vos décisions et ceci dans votre propre intérêt. Quelle différence y a-t-il entre vous et ceux que vous décriez dans vos lives finalement ? Serviez-vous vraiment votre pays ou vos intérêts égoïstes ? Ne pensez pas qu'il serait exemplaire pour vous de rembourser au trésor public ces bénéfices indus pour paraître propre ? Merci. Mbi bara mo mingi, Saint-Brice Val Bazou. Mo tene tongana lani mbi yeke na gouvernement, anginza ti État, tongana mbi mu mbi ti za na ya ti mbeni banque, il faut mbi négocier na directeur général ti banque ni, titene ala gi mbeni kete fonds na mbi awe, si mbi za nginza ni na ya ti banque ni kâ. Et puis tongana ala pete goro na mbi, normalement mbi doit ti mu goro ni so mbi gue mbi za na ya ti trésor public. Tongana mbi hinga ape, so ayeke condamnable d'après disposition financière et convention internationale. Mo tene anginza so mbi yeke mu si e iri ni ayeke rétrocommission wala pot-de-vin so, mbi mu ni gi ndali ti propre intérêt ti mbi. Différence ni laa ayeke entre mbi na azo so si mbi tene ala yeke azo ti nzi so e. Serez-vous vraiment dans votre, est-ce que mbi yeke servir kodro ti mbi ou mbi servir gi propre égoïsme ti mbi, gi nginza ti iri ti be ti mbi? Est-ce que mbi pense que mbi doit ti duti exemplaire titene mbi mu nginza so si azo so apete mbi goro so, mbi gue mbi kiri na ni kâ na trésor ape? Kota tënë laa mo tene so. Mais tënë so mo ngur ya ni ngurngo. Mbi tene na mo lani mbi tene tongana e azo ti pengo coton, amunzu ti coton, ala payer coton ni awe, parce que coton ni ayeke milliard. Bon, nginza ti coton so e yeke za ni na banque. Fadeso l'heure so tongana e za nginza ti coton so na banque, abanque mingi aga ahunda titene e za gi nginza ni na ya ti banque ti ala. Parce que tongana aza na ya ti banque ti ala, même si ayeke na ya ti compte ti trésor, si ayeke na ya ti banque ti ala, ayeke ngba, ayeke lango mingi, ala yeke mu ti ala nginza so, ala yeke ka na ambeni azo, ala yeke wara bénéfice na ndö ni. Ato so mbi aussi, même n'importe qui, mo mu nginza ti mo, tongana mo yeke na milliard, mo na nginza ne, si abanque ahinga, ala yeke ga na poko ti mo ti voro mo vorongo titene mo za na ya ti banque ti ala. Tongaso tongana ya ti banque ti ala kâ, ala peut titene ala sara commerce ti nginza ni. Voilà. Et puis tongana ala ga ti voro le na mo so, atene ah, ita, bon, tongana mo mu nginza so na ni so, ni yeke baa nzoni na ni. Tongana ala mu awe, fadeso lo ga lo tene mo atene ah, baa mo za nginza so na ni kâ, me tere ti ni anzere ngangu mingi, me baa mbeni kete 10 000 laa mo nyon na ngu. Hein? So laa a iri atene ayeke rétrocommission ni. Mais mo gue mo hunda na zo ti banque ni mo tene lo, bon, baa na ni nginza ti za kâ, tongana mo mu na ni nginza tongaso, ni yeke mu na mo nginza ni. So laa ayeke nzoni ape, mama. Mais mbi, mbi hinga tënë so bien. Mbi, mbi yeke hunzi tënë ape. Mbi yeke sara so mbi tene lani so ti fa que kua so e sara so, monsieur Saint Brice Val Bazou, ayeke nzoni kua pepe. Hein? So mo tene ayeke goro so ayeke taa tënë. Parce que e nzi nginza ti leta ape. E mu nginza e za na ya ti banque. Wa ti banque ni plaisir agbo lo, lo ga mu cadeau na mo. Mais si ayeke condamnable, mbi hinga ayeke condamnable. Mais mbi, est-ce que mbi hunzi li ni? Mbi ga mbi tene na ala. Lani e gue na élection na 1999, deuxième tour ayeke entre Patassé na Kolingba. Est-ce que fade Kolingba lani ayeke peut ti gagner? E hinga ape. Parce que e kue e ma tere, e tene e yeke mu ande poko ti Kolingba, to si e mu poko ti Touadéra laa si Touadéra agagner so. Tongana lani e kue e mu poko ti Kolingba, ka Kolingba apeut lani titene agagner Patassé. Mais Patassé, lo na Ambongo, ala ma tere. Fadeso amu kota nginza, amu na mbeni général, iri ti lo Ngarit. Général so aga acorrompre e. Akomanse na li ni kâ jusqu'à fin acorrompre e. Kolingba laa ayeke ti mu. Pouzère laa ayeke ti mu. Mais e ma après atene a-émissaire ti ala ague na Libreville, ala gue amu achèque ni. Ni laa mbi tene mbi tene corruption so akomanse na li ni kâ jusqu'à gbe ni. Est-ce que mbi hunzi li ni? Mbi laa mbi ga mbi sigi na nda ni ti fa na ala que mbi tene e buba kodro ni mingi. Il faut ala sara mara ti e so encore pepe. Na ya ti nouvel ordre so, baa exemple laa mbi fa na ala so. Il faut ala duti intègre. Mama, mbi peut mu na mo gi mbeni tapande oko. Mo sara kua na Total. Mama, l'heure so Tradex aga, concurrence aga awe. Si na ya ti gouvernement e gue titene e mu essence, parce que ndali ti l'armée ayeke des centaines d'hectolitres, hein, centaines. Ala kâ na Total, ala kâ na Tradex, ala yeke gi titene ala gagner marché ni. L'heure so ala baa awe, ala ga tene non, tongana mo vo na ni, ni yeke sara mo réduction tongaso. Goro so alondo na mbage ti ala kâ aussi. Attention. Tongana goro so alondo na mbage ti abanque. Mama, mais ayeke nginza ti l'État ape, so ayeke faute professionnelle. Mbi sigi na ni awe. Mbi sigi na tënë awe ti fa na ala, il faut ala sara mara ti e so pepe. Mbeni zo na place ti mbi apeut ti tene tënë so na gigi pepe. Mais tongana mbi tene, mbi tene titene ala hinga que e buba kodro ni, e ye encore titene goro aga encore na ya ti kodro titene abuba kodro pepe. Mbi mu mo merci mingi, Saint Bruce Val, na question so mo posé. Mo tene bon, il faut mbi kiri na nginza ni na trésor. Oh. Mo wara goro, mo tene goro depuis gira. Mbi kiri na nginza ni tongana. Il faut zo so amu mbi nginza ni so, lo lani mu lo kiri na trésor kâ, parce que nginza ti trésor abuba ape, nginza ti trésor ague ti lo na trésor correctement. C'est ça. Et puis mingi aussi, tongana ala jeune ala ga ministre awe, il faut zo ague ti bara ala na mbeni kete ye ape, parce que l'heure so mo ga ministre awe so, akota investisseur na nyen so ague ti bara mo. Fade mo ke ande, hein? Il faut cadeau encore ayeke ape. Baa cadeau laa si Giscard d'Estaing ati so. Hein? Lo ga allez, Bokassa apete goro na lo, amu na lo adiamant, ague asi kâ atene atënë ngbii si mo baa. Ye so aga so ayeke mbeni fléau so titene acombattre ni ayeke ngangu mingi. Tongana mo jeune ni be ti mo akpingba, ngangu fade apeut wara mo ape. Mais si ala wara discipline ni ape, ayeke ngangu titene e gue na combat so.